Kiramdang Prinify Home ke baning we Gujarat State Morbi long non hejong abi kirui thuprui kasemar tangadolong linglang pen men kache pharle phira jok bang throk ke baradatum apran damnang juilo Kidamdang Prinify Home ke barni Gujarat State Morbi long kedo machualang roi long kedon pet dolong kalinglang mate cable bridge kapharle phira jok bang throk ke baradatum apran damnang juilo Birda kilong pona tengke bangso dolong kalinglang ningkan pharuan arta dulu bangso jo kasemar phrui asai ki claim patang pon si rad pharman puthot dolonga bang ingpu pon thulon bangso hu dolonga long ke ong dung adum karja pera dolonga bang karcha gon ia jok adolonga bang chepharle phidlo pusi pachini pon bangso dolong ka chepharle bahut Gujarat Panchayat Minister Brijesh Mirza bang ke adimalong masi dolo pusi than pon bangso hut ke pa jogdonjia phanpura NDRF apitung ke thom ate 3 platoon Indian Navy bang phoke blapen bang thomke Air Force pen danglok Indian Army lapen Rajkot Fire Brigade pen abudung proxy anphan toidun bangso dimalong brada phan kapa jogdonjia phan saiketeng ponchot kalisi se kelanga phan sitame Rajkot Civil Hospital along pathikon lopusi Twitter along Brijesh Mirza pen pachini pon bangso pudha Karjulong pen Gujarat Chief Minister Bhupendra Patel sitame kedo anasaya mochi utekangsi tongsekot pen adimalong palida bangso hot ke thek dunlong vek Amit Patel pen sukrama hin pen kapachini ponthua tengki bangso adimalong lake kijui kelanga dim penaga potsi Diwali holiday weekend pojok kijui kelanga tum penangan kebangdo lapen bangso adalong along penanga tum kilangdam pen kachingkin thek ponlong lapen dolong ke kreba hot munira tum hin chibabru isi thek dunlong lopusi thanpon National Desk Report, Karbi Anglong Live.